Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith and Dorla su te y koffienan y tambe Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo, ta presenta awe nos prome entrevista di dia pa awe cu e hoben politico Zane de Ponte. E ta di Aruba y e ta biba na Hulanda pa basta aña caba, su mes ta bay introduci su mes. Zane, bon dia, bon bini. Danki Aldrich, bon dia, anto bon dia tambe na tur hende cu ta scuchando nos awe mainta. Ok. Wel, conta nos un poco di bo mes, bo ta, bo bay studia na Hulanda y ba keda y conta nos di bo estudio y ken ta Zane de Ponte? Bon, mi a muda bay biba na Hulanda casi diestres aña pasa. Mi a muda bay Hulanda pa Ku e metanan pa studia, pa traha, anto pa mehorá mi bida. Mi tin un achtergrond den bestuurskunde. Mi a studia esaki na Universiteit van Leiden, anto despues mi a hasi un master na Erasmus Universiteit na Rotterdam. Mi a traha tambe un aña na Erasmus Universiteit komo dosente, anto desde 2019 mi ta traha pa Ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Mi a kuminsá einan komo Rijkstrainee, anto awoki mi ta senior beleidsmedewerker. Ke men esei un ta un poko di mi, anto mi ta bibando awor na Den Haag mas ku dies aña kaba, anto el a bira un manera un hogar pa mi, un di dos hogar, pasobra Aruba tambe ta hogar klaro. I awor aki bo ta di vakansi na Aruba? Korekto, mi ta mi gusta bin Aruba pa pa dianan di Pasko, pa Aña Nobo, ta e temporada mas dushi den mi opinion pa pa ta aki ku famia. Bin brasa mama un poko i brasa famia. Asina mes, korekto. Si, si, hopi bon. Esei ta algo ku ora bo ta na Hulanda bo ta anhelá di bolbe bèk un rato Aruba, apesar ku bo ta biba na meimei siudat grandi, hopi hende, bo kier un tiki ta bin bèk bo isla. Korekto, bo ta haña falta di bo, ami ta haña falta di mi mama, di mi famia, den bes en kuando heimwee ta dal, pero na mesun tempu mi a kis konsientemente pa pa bai biba na Hulanda, anto mi a bou op algo pa mi mes ei tambe, ke men Tin bia ta bittersweet, keme mi gusta bin bek por lo menos un bia pa aña, anto mane mi di p'e temporada aki. Ba skohe pa awor aki subi un lista politico D66. Konta nos e ori di bo pashon pa drenta politica na Hulanda awo i e partido ku bo a eskohe. Sí, bon, mi mi motivashon prinsipal ta ku mi ke kontribuí na e bienestar di tur hende ku ta biba na Den Haag. Manera mi a kabi splika awor ei, ami a muda bai biba na Den Haag pa studia, pa traha i pa mehorá mi bida. Mi sa tambe kon importante e ta ora ku e oportunidatnan aki ta alkansabel. Lastimamente mi ta kere na Den Haag awor nos tin un problema ku pobresa di oportunidat. Anto esaki ta konta pa hopi hende, pero e ta konta espeshalmente pa nos yunan di tera, Arubianonan i Antianonan na Den Haag, ku no ta semper haña oportunidat òf sosten pa kaba nan studi, pa haña un stageplek, pa haña un kas ku ta pagabel. Anto komo no tin un un polítiko òf un representante den e stadsbestuur ku ta di e islanan mes, e problemanan aki ta haña ménos atenshon ku ami ta haña nan meresé. Esaki pa mi ta un un motivashon prinsipal dikon mi ta pensa nos mester un persona ku ta komprondé e desafionan aki i por representá e interesnan di nos yunan di tera na Den Haag. Pa mi esaki ta e motibu pa drenta polítika na Den Haag, anto ami ta haña D66 ta e mihó partido tambe pa nos islanan karibense. Anto mi ta un miembro di e partido aki pa mas ku ocho aña kaba, ke men pa mi un hopi natuurlijke stap pa mi drenta polítika bou di e bandera di D66. Esaki ta un elekshon ku no ta pa Tweede Kamer, sino ta pa provinsie, munisipal. Konta nos un poko di e konstelashon aki. Sí, korekto. Ke men Hulanda. E struktura aki. Sí, ke men Hulanda tin vários diferente gemeente. Bo tin e gemeentenan grandi, Den Haag, Utrecht, Rotterdam, i bo tin gemeentenan mas chikito. Anto esaki ta e elekshonnan pa e munisipionan aki na Den Haag. Kada gemeente tin su mesun gemeentebestuur. Bo tin un kolegio ehekutivo ku ta responsabel pa e gobernashon. E ta manera e gobièrnu di e gemeente. Anto banda di e gobièrnu di e gemeente bo tin e konseho munisipal, e gemeenteraad, ku ta kontrolá e kolegio ehekutivo. Ta kontrolá e e manera ku plaka ta wòrdu gastá, invershonnan ta wòrdu hasí i mas asuntunan asina. Ke men ami ta koriendo pa e gemeenteraadsverkiezing di Den Haag pa ta un miembro di e konseho munisipal anto asina representá e inhabitantenan di nos stad. Ja. Mi tabata lesa bo eh, bo documento di eh, kiko ta bo pensamentonan y bo, bo, bo position paper politico. Bo ta bisa bo kier ta e voz pa esunnan mas chikito ku no ta haya chance pa trece nan puntonan padilanti. Bo, kon bin bo ta sinti bo mes responsabilisa pa esaki? Bon, mi ta sinti responsabel na prome lugar paso mi mes Tauta ta un di e vosnan aki chikito, un persona di Aruba ku no konosé Hulanda hopi bon, ku a bai Hulanda pa studia. Mi tin mi eksperensia di bida komo studiante i komo young professional, anto mi tin hopi amigonan i konosínan tambe ku a eksperensiá sierto kosnan bibando na Hulanda. Kon difísil e ta pa haña un stageplek, diskriminashon tambe pa e manera ku nos ta papia hulandes, tin biaha no semper na nivel ku ta wòrdu konsiderá apropiá. Ke men, esei ta un aspekto Awe importante. hulandes no ta papia ingles. Ta, ta bèrá, pero si bo kier ta. Mas i mas, no? Ta, ta bèrá, pero si bo kier ta eksitoso na Hulanda, ta, ta hopi importante ku bo por papia, bo dominá e idioma hulandes tambe. Pero bayendo bek na bo pregunta, tin tin mas ku 15.000 Arubiano i Antiano ta biba na Den Haag, no? Anto kasi yun di nan ta vota pa gemeenteraadsverkiezingen, pa verkiezingen den algemeen. Kon bin? Mi ta kere tin diferente motibo. Mi ta kere un di nan ta nan no ta sinti hopi geworteld den e stad ku nan ta biba den. Nan ta pensa, ai, mi a djis bin pa studia, mi ta bai gradua, despues mi ta bai bek di biaha. Nos ta biendo ku tin biaha nan ta keda hopi mas largo. Mi ta kere ku tin deber tambe ku nos un diferensia kultural na na Aruba bo ta wòrdu stimulá dor di bo famia, bo medio ambiente pa bai vota. Na Hulanda bo ta biba den e bubbel ku bo medio studiantenan pero no tin hopi stimulashon pa bai vota. Anto ora ku bo no ta wòrdu informá tambe tokante kiko bo stadsbestuur por hasi pa bo, No tin un incentive pa vota tampoco. Anto mi campaña, e campaña cu mi ke core e lunanan cu ta bin aki na Hulanda, ta pa concientisa tur hende di islanan na Den Haag kico e stadsbestuur por haci pa bo, anto dicon e ta importante pa vota. Pasobra si bo no vota, bo no tin stem, bo ta invisibel. Si bo ke wordo yuda, ta importante cu bo ta bay vota, anto mi ta spera di convenci, convence Nos yunan di tera na Den Haag ku nan por konfia ami ku nan voto pasobra ku si mi drenta e gemeenteraad lo mi hasi mi best pa yuda nan ku e asuntu aki ku mi a kabi menshoná, e pobresa di oportunidat. Nos tin ku mehorá e oportunidatnan ku tin pa nos yunan di tera na Den Haag. Ki bo ta bai hasi pa tin kontakto ku nan? Mi ta. Awendia teknologia, chat groups, bo ta bai inová bo kampaña, impreshoná nan. Wèl, souiso social media ta hopi importante, pero mi ta kere tambe den e kombinashon di. Reunion i kontakto. Korekto, personal, den persona. Stilo Aruba, krioyo. Aha, asina mes, ku pastechi i snacks. Si, si, si. No, mi tin kontakto ku ku Arubahuis, mi tin kontakto ku OCAN, esaki ta un organisashon ku ta representá hende karibense na Hulanda. Mi ta mi tin kontakto ku Haagse Hogeschool, diferente organisashonnan pa nos organisá algo huntu ku e meta di informá hende na promé lugá dikon ta importante pa vota, anto asina pa mi por ser konosí ku ku hende personalmente na Den Haag i mi konta nan un poko di mi storia, mi punto di bista, anto mi skucha tambe di nan. Pasobra esei tambe ta algo ku mi ke hasi e tempu ku ta bin ki, skucha di hende kiko ta nan desafionan bibando den Den Haag, pa asina esei enrikisá mi perspektiva di kiko mi por hasi pa nan despues di e dia di elekshon. Hende na Aruba lo por vota pa bo? Lastimamente no, solamente un persona cu ta ingeschreven na e gemeente Den Haag por vota pa mi. Ok. Si. Ke men awor aki cu nos ta conversando, hendenan ta scucha kico si por sosode cu, por ehempel, hendenan cu ta bisa nan ke apoya bo, bo por haya un grupo di apoyo di Aruba cu nan ta mira, ah, bon, bo ta, bo ta expandiendo bo netwerk. Si. Wel, na prome lugar mi ta kere ta Mi lo aprecia hopi si un personanan cu ta scuchando e entrevista aki cu nan tin conocidonan na Den Haag nan informa hende, hey, tin un candidato Arubiano cu ta coriendo pa gemeenteraadsverkiezingen, su nomber ta Zane de Ponte, cu nan sa caba cu ami ta un candidaat. Mi tin un website tambe cu mi ta bay lansa hopi pronto, e ta votapazane.nl, stemvoorzane.nl den Hulandes. E tempu binidero hende por volg mi via e website i nan por volg mi riba Facebook, riba Instagram. Manda mi un follow request, mi lo, mi lo responde. Anto asina hende por sigui mi campaña e tempo cu ta bin ki. Den e e bo documento y bo papelnan mi tabata lesa cu bo ta bisa tin un mal comprondemento di esnan cu ta traha beleid na Hulanda pa cu e gruponan cu bo kier representa. Kico bo kier men cu esey? Bon, mal comprondemento den e sentido pa bo traha bon beleid cu ta sluit aan na e desafio di un un cierto grupo, bo mester comprende e grupo ey. Anto mi ta kere cu e hendenan cu ta traha beleid den e stadsbestuur di Den Haag no ta comprende eigenlijk e desafionan di Arubiano y Antianonan na Den Haag. Anto ora cu bo no ta comprende e grupo aki, bo no ta den bon posicion pa yuda nan. Mi ta kere cu nan ta traha beleid generiek, cu bon intencion. Por ehempel, con nos ta yuda hende cu tin taalachterstand of con nos ta yuda hende haya un cas pagabel. Pero Arubiano ku Antianonan tin nan mesun desafionan spesifik ke men si bo ke traha bon beleid ku ta sluit aan na nan bida, na nan Nan problemanan. interes, nan, nan problemanan, Korekto. nan retonan. Bo mester bin ku un poko mas maatwerk pa e sluit aan bon. Anto esaki ta e punto di bista ku ami ta haña ta ontbreek, anto esaki lo mi ke traha riba dje si ami drenta gemeenteraad. Kiko e hendenan di D66 mes a bisa bo? Bon, nan ta, pa bo subi un lista di un partido politico, bo tin cu bai door di un proceso, no? Nan tin entrevista, tin testnan cu bo ta haci, anto nan ta wak den mi un, un candidaat cu tin potencial, p'esei nan a duna mi un plek tambe ariba e lista, anto nan ta kere den yuda Tur e diferente ciudadanonan di Den Haag, e doelgroepen cu nos tin, anto nan ta wak mi como un persona cu por yuda nan leg un brug entre e partido y tur ciudadanonan cu tin achtergrond Caribense. Ja. Con bo haya e victoria di Rob Jetten y y e partido mes? Sumamente contento, claro cu Rob Jetten a sali e partido cu D66 a sali e partido mas grandi di Hulanda. Mi ta kere cu nan a core un bon campaña, un campaña optimista, positivo. Mi ta kere tin otro partidonan na Hulanda cu ta pone enfoke ariba e problemanan. Tin mucho hopi inmigracion of tin problema di seguridad y problema tin no, e no ta bay pa cu nos ta nenga cu tin problema, pero mi ta kere e campaña di D66 ta ta tin bista ariba e potencial di e pais Hulanda. Kico nos por logra hunto si nos dicidi esaki ta e rumba cu nos ta bay sigui. Anto mi ta kere hopi hende a sinti nan mes aangesproken door di e e storia optimista positivo aki, anto p'esey D66 a bira e partido mas grandi tambe. Sin embargo, ainda D66 no por logra un coalicion. Corecto. Con bo ta interpreta esey anke con optimista Rob Jetten y su team ta desea di ta, cual ta hopi positivo, pero tin otronan cu ainda no ta wak e mesun direccion ey, no a logra convence nan, e diferencianan ta mucho grandi. Mi, sí, mi no ta dispuesto na comenta mucho tocante esaki. E ta un, mi ta kere ta un ingewikkelde puzzel pa ser un gobierno na Hulanda. Semper ta asina, pasobra cu nos ta coalitieland, Hulanda, ke men pa cualkier gobierno bo mester dos, tres, tin biaha cuater partido. Anto e partidonan cu ta formando awo tin diferente punto di bista ariba hopi asunto. Ke men mi ta Mi ta kere lastimamente e ta bai tarda largo. Nos lo mester wak kon e ta kana. Ja. Ki rato nos ta bek preguntanan di komunidat i mi mes tin mas pregunta tambe. Ki rato bo por manda pregunta na 594 2400 puntra ki. Nos ta kombersando ku e hoben politiko Arubiano ku ta lansa su mes na Hulanda. Kual posishon bo ta bai ta riba lista? Mi ta riba posishon 19 di D66. 19 pa elekshonnan Di gemeente. Correcto, di e e gemeenteraad di Den Haag. Den Haag. Y abo scuchando bo tin famia na Hulanda, na Den Haag, wel bo por manda bo pregunta tambe a traves di Puntra Ki. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Hey, Cas di Cultura ta bay renoba. Ban nos tur sostene nos cultura y nos herencia. Ban dune brasa, brasa cu merece. Ta nos cultura di Aruba, hunto por innova. Ta bo cas esaki, bo cas di cultura. Bo donacion por haci soño realidad. E brasa, pa nos arte y cultura. E brasa, hunto nos por haci realidad. E brasa. Ban be, ban dune, e brasa. Pa nos cas di cultura. Bo aporte ta trece avance na nos plataforma di expresion pa nos Aruba. Ban brasa. Citgo Wayaca, bo station pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Wayaca ta bo station pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus, tin 20% di descuento ariba baterianan AC Delco, Mac y Zahe. Citgo Wayaca. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sub, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, school of get together? Busca nos sandwich platter di 5 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. It's 100. Continuando cu e entrevista di dia pa awe cu Zane De Ponte. Nos a caba hayo yamada cu ta puntra durante break nan puntra si bo ta naci na Hulanda y mi ta supone cu bo ta bo ta un hende di famia inmigrante bo a nace na Hulanda bo nan por vota pa bo. Correcto, nan por vota pa mi si nan ta biba na Den Haag anto inscribi na Den Haag e ora nan por vota. Ke men si bo no a nace na Hulanda pero bo ta inscribi na Hulanda na Den Haag Den bo gemeente e ora nan por vota pa bo. Korekto. Un hende ku ta biba na Haarlem un por vota pa bo. Korekto, asina mes, si. Oh, interesante. Si. Ke men Rubianonan ku ta espat rond Hulanda, nan no por, ah, ban vota pa Zane. No, lastimamente no. Solamente esnan ku ta biba, anto nan ta registrá na gemeente Den Haag, por vota pa e gemeenteraadsverkiezingen di Den Haag. Ok, well, esei ta interesante. Um, la mi wak, tin un otro Bon dia Aldrich, si hende cu mag di vota haya yudansa con pa hacié lo haya mas hende di Aruba cu lo vota ora tin eleccion na Hulanda? Mi ta supone cu oyente aki kier men e cu con bo bo ta ke bo ta bay haci pa bo tin contacto cu e Arubianonan ayanan? Bon, algo cu mi ta. Na Den Haag. Na Den Haag, si, claro. E e tempo cu ta binki, e simannan cu ta binki, ke men den februari cu maart, mi ta bay organisa diferente actividadnan na Den Haag cu Arubiano y Antianonan. Tur hende ta bon bini. Laga nos sa kinan pa nos pas'é tambe. Si, bon, e e problema ta cu mi no tin e datonan. Mi tin un so na e momento aki cu ta diesun di maart, diesun di maart. Na Haagse Hogeschool mi ta bai tin un actividad cu mi a organisa cu e Stichting Koninkrijkszaken. Esaki ta un stichting cu ta di studiante di Haagse Hogeschool cu tin interes grandi pa nos seis islanan den Reino y e relacionnan den Reino. Den kolaborashon ku nan mi ta bai organisá un panelgesprek. No ta no ta ami so ta bai tei, ta bai tin otro kandidatonan tambe i nos ta bai papia ariba nos puntonan di bista tokante kon pa yuda Arubiano ku Antianonan na Den Haag. Mi ta bai purba organisá algo ku Arubahuis tambe i ku otro organisashonnan ke men esnan ku ta sigui mi ariba social media e tempu ki ta bai wòrdu informá zodra mi tin fechanan mas fiho. Den bo puntonan ku bo ta menshoná ku abo ta para peta entre otro energia sostenibel i transishon pa esaki i tambe diferente otro puntonan ku tin ke ber ku baña me generashon Gen Z i millennials. Bo por amplia ariba esakinan? Sí, mi por. Mi ta mi ta kere ku Algo ku Den Haag falta ta un Den Haag ta un ta un siudat hopi grijs, ta un gemeente hopi grijs. Bo tin barionan ku ta ta concrete jungle, anto no tin hopi berde eigenlijk, no tin hopi naturalesa i nos sa tambe ku esaki tin un impakto riba bo kalidat di bida, pasobra ku si bo tin un medio ambiente berde e ta relaha bo. Ta dushi tambe pa por kana den naturalesa of tin naturalesa in de buurt. Anto nos tin un prinsipio ku ta yama tres trinta tres shen ku Kiko esei ta? E prinsipio aki ta ku Male se tres trinta tres shen mi di ta kiko esaki? Dat ta mi siguiente pregunta pa bo. Si, e ta un uitgangspunt no. E ta bisa ku den den kada straat, kada kada kaya na Den Haag E persona ku ta biba einan tin bista riba por lo ménos tres mata den nan mesun kaya, ku 30% di e openbare ruimte ta konsistí di bèrdè, ke men un groene strook, mata, loke sea, un park, i ku un persona por kana den pa yega un park den treshen meter di unda bo ta biba. Esaki no ta bai ta alkansabel den e añanan binidero pasobra ku ta metanan ta ta ambishonnan grandi, pero ta un uitgangspunt komo nos ta keda traha riba e inrichting di nos gemeente Den Haag, nos ta bai tin e punto di bista aki komo un anker den nos beleid. Mas hopi ku ta posibel nos ta bai purba realisá esaki, anto mi ta kere ta bai mehorá kalidat di bida tambe pa tur hende ku ta biba den nos stat. Ke men boso ta purba krea mas áreanan bèrdè den e siudat di Den Haag ku tin demasiado konkret. Korekto. Anto mi kier djis pone un enfoke mas riba e e aspekto di salubridat tambe. Ora ku bo ta biba den un parti di e siudat ku tin hopi beton tiki bèrdè, den zomer, pasobra Hulanda ta konosí komo un pais friu klaro, pero den zomer e temperatura por subi, anto e áreanan aki di beton nan por bira urban heat traps nan ta yama, ke men e e kayente, e temperatura ta wòrdu konsentrá, anto esaki ta hopi malu pa vooral hendenan di edatnan mayor. Ja. Anto dor di introdusí mas bèrdè den e openbare ruimte di e parti di e siudatnan aki, Tambe e ta mehorá salubridat pa nos hendenan. Algun dia pasá, algun siman pasá nos a kombersá ku un hóben sientífiko di Aruba, Oriana Wouters. El a papia riba e mesun tema aki i el a menshoná ku aki na Aruba nos tin ku protehá e bèrdenan ku nos a keda kuné pa no sigui traha bai i yena Aruba ku konkret i nos ta pèrdè ful e aspekto di isla, pero tambe no ta bon pa salú tampoko. Ya. E principio di e pensamiento aki ta exactamente kico mi kier men. E tin casi mesun edad cu bo mi ta supone, Ah, ta den interesante. ta young professionals. Great. Mientras tanto, ariba otro tema, enseñansa, bo ta bisa cu enseñansa no ta suficiente. Kico bo ke men kesey? Wel, bon, tur hende por Inscribí na un hogeschool of un universiteit na na Den Haag anto bai skol, pero ingeschreven na un universiteit of hogeschool no ta suficiente. Bo mester otro formanan di sosten i apoyo pa nos studiantenan di Aruba ku Antias. Nos sa di un raport di Nationale Ombudsman di Hulanda di 2020 Ku studiesucces di Arubiano i Antianonan na Hulanda ta ménos ku 40%. Esaki ta un persentahe. Alarmante. Ekstremadamente abou, klaro. E tin di aber ku diferente faktornan tambe, no? E tin di aber ku preparashon na kada isla promé ku bo bai Hulanda, pero e tin di aber tambe ku e apoyo i sosten ku bo por haña di kada gemeente i bo hogeschool òf universiteit. Ami ta haña ku un gemeente, manera gemeente Den Haag, mester ta hopi mas. proactief den con e nos studiantenan di islanan ta wordo yuda cu mehora nan Hulandes, pero tambe pa tin un cu bo no ta solamente wordo referi na un email adres ora cu bo haña un carta di gemeente cu bo tin cu bo haña un boete of bo tin cu paga algo bek, bo no tin manera pa yega den contact cu e gemeente. Mi ta haña cu mester tin balis unda bo por bai cu bo por haña ayudo personal pa bo vraagstuk. Esaki ta un problema mas grandi na di gemeente na Hulanda den general cu e relacion ta no ta personal, e ta anonimisa, tur cos ta bai via email of carta, pero tin bia ora cu bo tin di haber cu un problema complica of un asunto personal ta hopi mas bon cu bo por papia cu un persona face to face pa asina bo yega na cua ta e solucion Claro, cu ta mas traha pa bo. efectivo. Ja, Claro. ja. Mas pregunta pa bo, Zane de Ponte. Bon dia, Aldrich. Cuanto aña bo mester tin pa vota? Na Hulanda bo mester tin diesocho aña pa vota. Ok. Otro pregunta cu mesun persona ta puntra, studiantenan na Den Haag tambe por vota? Si, claro. Studiantenan cu ta inscribi na gemeente Den Haag, cu ta biba y studia na Den Haag, por vota. Ok. Nos a sigui cu e ultimo preguntanan pa bo, Zane. Kico ta duna bo forsa ora di bo ta memei di e laat mi bisa con manera ta ora mi a defini e pregunta aki, bo ta memei di e ban yama e polarity e e e e aspectonan di Hulanda y abo ta Caribense. Tin biaha bo ta bo ta papia pero nan ta scucha pregunta, nan ta haci bo caso, pero kico abo ta Recurí na dje como forsa pa animá bo pa bo bai riba un lista na promé lugá na Hulanda i despues lucha pa e Arubiano i Antiyanonan den un studiad man un stad manera Den Haag. E ta un hopi bon pregunta. Mi ta kere tin diferente bronnen, ban bis'é asina, fuentenan di motivashon i zingeving pa mi. Mas trempan den nos kombersashon mi a menshoná un di nan kaba ku ami mes a Bai Hulanda pa studia, pa traha, pa mehorá mi bida, anto mi sa kon importante e ta pa tin e oportunidat tambe pa krese. Mi ta kere ku mi ta hopi konvensí tambe ku ku polítika ta e arena unda ku kambio berdadero por wòrdu lográ. Ami ta un persona ku ta kere den den kambio, den progreso, anto ku problemanan ku nos tin awe por wòrdu mehorá mañan anto e tempu ku ta bin ki. E ta un punto di bista progresiva tambe, progresief, optimista. Esaki pa mi ta un ta algu hopi importante. Ora ku tin diskushonnan difísil òf ora ku tin malkomprondimiento entre Politiconan of simplemente hendenan cu ta biba den un stad. Esaki ta e pensamento semper cu mi ta wanta den mi cabes, e ta bay pa e progreso, e solucionnan cu nos por logra hunto. Esaki ta drive mi den sigui haci mi trabou anto cu motivacion y cu focus. Bo ta topa ku e hendenan ku ta pensa hopi links òf hopi hopi rechts na Hulanda, hendenan di Wilders ku ta bisa, Tende, no, Hulanda ta di nos. Ke bo ke bin siña nos? Dikon bo si ke derecho? E kos ni ta partinan di realidat di bida den e komunidat hulandes awendia. Korekto, e ta un un punto di bista ku ta presente den todo kaso. Mi ta mi ta haña hopi biaha si ku personanan ku ta Comparti puntonan di bista un poco mas fuerte of extremo te hasta mi lo por bisa. Una bes bo papia cu nan, nan ta nan ta modera. Bo ta puntra nan, pero dicon bo ta pensa asina? Anto bo ta splica tambe, bo sa cu Arubiano of Antiano ta ciudadanonan Hulandes? Bo sa cu nos ta Hulandes pasobra cu Hulanda y e islanan aki tin un historia comun cu otro? Una bes bo cuminsa splica e conan aki, bo ta wak cu e punto di bista di e otro persona ta ta moderá òf kambia òf den todo kaso tin un poko mas komprondimiento. Anto e ta algu ku mi ta haña un poko fastioso, bisa bo bèrá ku na Hulanda tin asina tiki understanding di e historia komun den nos reino. Hopi hende no sa unda kon largo Sint Eustatius, pa djis duna bo un ehèmpel, kon largo Sint Eustatius ta forma parti di Reino Hulandes. Kon Sint Eustatius a bin forma parti di Reino Hulandes, òf Sint Maarten, òf Kòrsou? No ta no ta algemene kennis na Hulanda ke men. Locual cu ami semper ta haci ta splica un poco di e historia aki di unda nos ta bin. Anto mi ta haña hopi biaha si ta efectivo den un conversacion tambe pasobra cu e persona ta modera, no semper, pero e por modera nan su puntonan di bista anto bo ta yega na un conversacion, un intercambio mas miho. Ultimo pregunta, ki bo rekomendashon ta na hóbennan? Oyente tambe a manda e pregunta aki, kiko abo lo, tin hopi mayor skuchando awor aki bayendo trabou i na kas etcetera, kiko bo ta rekomendá hóbennan ki na Aruba ku ta bayendo pa studia na Hulanda i nan òf na nan taya, kiko nan mester pensa òf hasi òf motivá pa nan logra loke abo a logra, bo a logra bo masters na Erasmus, ta tremendo. Korekto, korekto. Mi ta kere un Un desafio hopi grandi pa nos studiantenan na na Hulanda ta bo ke keda den bo grupo di amistatnan Arubiano. Nos ku nos ta hopi dushi pa por papia papiamento, sali ku bo amigonan Arubiano. E ta bon tambe no pasobra ku e ta un support base. Na mesun tempo e ta hopi importante pa bo drenta den kontakt, bo forma parti di bida di studiante. Hulandes of internacional, dependiendo di bo studie. Ke men, si tin un studentenvereniging, un studievereniging, join e. Si nan tin un bestuur, join e bestuur. Purba hasi algo. Bo por, bo por bira un persona ku ta organisá evenementonan ku bo medestudenten. Tin diferente manera ku bo por partisipá eigenlijk den bida na Hulanda. Claro, mi ta comprende e prome aña cu bo ta na Hulanda of prome dos añanan bo ta ke focus hopi riba bo studie, haal tur bo vakken, haci esey tambe, pero no keda den bo bubbel Arubiano. E ta e ta algo cu ta pasa hopi di nos na Hulanda. Take a chance, join un otro studentenvereniging, ser conoci cu otro hende, bo por join un un sportvereniging tambe, bo por bay roei, bo por hunga futbol, loke sea, hasi algo cu ta pas cu bo interesnan, pero involvi bo mes den bo medio ambiente, anto no solamente focus riba bo bubbel Arubiano, pasobra e e bubbel ey ta bay keda, e ta dushi tambe, pero hasi mas cu esey tambe, anto e ta bay enrikisa bo hopi. Ami ora cu mi a ser conoci cu mi a cera amistadnan cu studiantenan Hulandes, el a yuda mi tambe pa mehora mi Hulandes, cosnan asina. Bo lo ta interesá pa bin bek Aruba i drenta polítika na Aruba? No, pa awoki no. Mi no ta sluit nada uit, klaro, pero awoki pa e añanan ku ta bin mi ta bai keda na Den Haag. Mi ta mi gusta mi bida na Hulanda. Anto e algu tambe ku ta atraktivo di gemeenteraad ta ku e ta un deeltijdfunctie. Na Aruba politica ta un full time job, anto e tin otro dinamica tambe. Mi no ta mi no sa si e ta un dinamica pa mi honestamente. Pe añanan cu ta bin ki mi ta bon na Hulanda y lo mi keda na Hulanda. Tin un oyente cu manda mi un informacion cu bo tin un tio cu ta den politica, e ex prome minister Nelson Oduber. Ta corecto, ta corecto. Mi omo ta Nelson Oduber, anto Dangui Oduber ta mi primo. Ke men mi ta bin di un famia politico. Mi tin e konekshon ei. Esaki ta bera. Anto esaki a inspirá mi tambe, pa pa ta honesto ku bo. Ora ku mi tabata mucha, mi omo tabata ta prome minister i mi tabatin hopi respèkt anto atmirashon p'e, anto e trabou ku e tabata hasi. Anto esaki a di te tempu ku mi ta mucha tiner na Aruba, el a inspirá mi pa bai hasi mi studi di bestuurskunde, ke men Mi omo sigur ta un inspiracion pa mi. Ok. Wel Zane, nos ke desea bo hopi exito y algo mas ku bo kere comparti prome ku sera? No, mi ta hopi agradecido p'e oportunidad, Aldrich. Ke men danki, danki na bo, anto danki na tur hende ku a scucha. Anto manera mi a bisa, bo por volg mi riba social media. E tempo ku ta bin ki mi website ta bai bira live tambe, vota pa Zane punt nl of stemvoorzane punt nl. Anto tur apoyo ta wordo aprecia masha hopi mes. Bo ta bai pa elekshon di di gemeente di Den Haag diesnuebe ariba lista di D 66. Anto e elekshon tambe ta bon pa menshona, no ta existi coincidencia, e dia ta diesocho di maart. Hopi bon, hopi bon. Mi ta kere dia ta bai ta bo dia di suerte. Danki. Ok, kuantu voto bo mester pa keda eligi pa bo ta den e... Wel, na, na Den Haag bo tin 45 zetels, asiento, den e gemeenteraad. Anto um, un persona mester rond di 1500, 2000 voto. pa drenta gemeenteraad. Ok. Ballpark. I cuanto e potencial di voto cu bo por haya ta Antianonan, Arubianonan na na. Wel tin a base di cifranan di gemeente Den Haag mes tin casi 15.000 Arubiano cu Antiano na Den Haag. Mi no ta sigur si tur di nan ta kiesgerechtigd, pasobra por ta par di nan ta bou di 18 aña, pero mi lo bisa tin entre 12, 13 mil votadónan potensial ke men e mi mi Bo tin chance grandi ku bo por eligi bo me ku. E ta alkansabel. Mi tin ku aktivá e grupo ki si, mi tin ku haña nan, papia ku nan, pero si mi hasi tur kos bon, mi tin un chance. Chance Sigur pa ku e, si. E voto cayente di calor di Caribe pa Zane De Ponte, Zane éxito na Hulanda. Masha danki, Den Aldrich. próximo eleccion. Tabata nos entrevista di dia pa awe cu nos candidato den e caso aki, Arubiano riba D66, Zane De Ponte.